Libertará. El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abre mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador. Mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Amén. Como esta alabanza dice, ¿no? Verdaderamente Jesucristo hizo mucho por nosotros. Amén. Verdaderamente nosotros tenemos que estar bien agradecidos con Él, aunque no merecemos nada, ¿no? Por nuestra condición que tenemos, pero por amor a este mundo, Jesucristo dio todo. Amén. Amén. Así que todos los que estamos acá en la iglesia somos privilegiados, hermanos. Amén. Sí. Por eso debemos estar todos los días agradecidos con Dios, porque aún nos da un día de vida, porque Dios también puede mostrar muchas cosas, puede mostrar su gloria en nuestras vidas. Amén. Vamos a cantar otro himno, el himno 220. Himno 220. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombras de amor. Sobre él no vendrá ningún mal, y en sus alas feliz vivirá. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud y sus pies nunca resbalarán. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, para siempre seguro estará. Caerán 1000 y 10.000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. Amén. Sí, verdaderamente estas alabanzas levantan el ánimo. Amén. Aquí está escrito la palabra misma de Dios, ¿no? Así como dice: "El que habita al abrigo de Dios estará protegido". Amén. Estará protegido por Dios mismo, ¿no? No caerán, no resbalarán sus pies, dice, ¿no? Aún por sobre lo que nosotros, por nuestra condición, no merecemos tanto, pero por amor a este mundo, Él nos ofrece todo eso. Amén. Amén. Sí, vamos a cantar otro himno, el himno 110. Himno 110. Herido triste a Jesús mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Amén. Sí, vamos a cantar un himno más, el himno 157, y posteriormente vamos a estar invitando, ¿no?, al presentador, hermano Rodrigo, y para que podamos continuar también con el programa de la iglesia. El himno 157. Bueno. Himno 157. Bueno. Himno, cambiamos de himno entonces. 143, himno 143. Después de este himno, ¿no?, vamos a invitar también al presentador. Y mientras tanto también, hermanos, los que están con celulares puedan bajar el volumen o puedan poner en modo vibrador, así para que también durante el tiempo de que comparte el siervo también no perjudique a nadie también, ¿no? Puedan revisar mientras tanto sus celulares, puedan bajar el volumen, poner en modo vibrador. Bueno, vamos a cantar el himno 143. Oh, cantadmelas otra vez, bellas palabras de vida. paz, mi gozo y luz. Bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está. Bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Amén. Buenos días, hermanos. Esta mañana vamos a tener el culto, por la gracia de Dios. También a los hermanos que están conectados en las redes sociales, en lo que es Facebook, también darles la bienvenida y juntos podemos escuchar. Esta mañana voy a invitar al diácono Fortunato Yujra, quien va a orar por el culto. Adelante, diácono. Vamos a orar, hermanos. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia para escuchar su palabra, Padre, a través del siervo. Señor, esta mañana estamos agradecidos por la iglesia. Usted nos dio, usted ha establecido, Señor, la iglesia. A través de la iglesia nosotros podemos oír tu palabra. A través de su iglesia nuestra vida puede ser dirigida también, Padre. También, Señor, te pido por los hermanos que aún no llegan. Permita, Señor, que ellos puedan llegar. Así juntos podemos alabar y glorificar tu nombre. Como esta mañana escuchamos tu palabra también, Señor. Jesucristo visitó a un leproso. Esa casa cambió. Un día, Señor, usted nos dio su evangelio. Al escuchar tu palabra, nuestra vida también cambió. Ayúdanos, Señor, a caminar en su camino, Padre. Nosotros mismos no podemos dirigirnos, pero usted nos ha dado esa gran bendición. Usted nos ha dado, Señor, esa salvación tan grande, Padre. Tenga misericordia, Señor, de nosotros. También este tiempo la iglesia está pidiendo por un lugar amplio, por un lugar, Señor, que podemos estar todos, Señor. Permítanos, Señor, ese lugar. Si usted ha reservado ese lugar, Señor, así será, Señor. Ayúdanos seguir, aceptar, Padre. Te agradezco, Señor. Hoy día también, Señor, denos ese corazón para escuchar su palabra a través del siervo. Ábranos nuestro corazón, Padre. Nuestro pensamiento siempre nos lleva a un lado, nos aparta de la palabra. Continuamente nos lleva, Padre, pero tu palabra es lo que permanece en nuestro corazón. Gracias, Señor. Todo esto, Señor, te lo pido, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. También vamos a dar la bienvenida a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, y en diferentes sintonías que nos escuchan, ¿no? Todos los cultos, tanto de oración como dominical. Esta mañana, entre los hermanos, al quien desea pasar a testificar, como Dios le ha permitido este tiempo, pasar con la familia, en las diferentes áreas, sirviendo aquí en la iglesia, escuchando la palabra, libremente puede pasar. Hola, hermanos, buenos días. Tengo el grato honor de estar aquí presentes. Mi nombre es Yaneli Yandira Marca Fernández. Tuve el honor de conocer la misión en São Paulo, Brasil. Vengo aquí a dar gracias a Dios que me permitió llegar sana y salva aquí a mi familia, ¿no? La verdad, yo no tenía planeado esa intención de venir aquí a Bolivia, ¿no? Este año, mas bajo el direccionamiento de Samoni, me dijo: "Ve allá y permite que tu familia también reciba la salvación", ¿no? Y recibiendo esa promesa de: "Tú y tu familia serán salvas", entonces estoy acá. Un honor también poder venir a saludar aquí a la iglesia y también tener la oportunidad de conocer a los hermanos. La verdad no tenía nada preparado para subir acá, mas quería decir eso. Y también, si no sería mucho pedir a los hermanos que pudieran orar por mi familia, que ellos tienen un poco más que todo mi madre, ¿no? Tiene un corazón bien fechado para abrirse a otras iglesias porque ella asiste a otra iglesia. Y como les dije, vine acá para que ellos también puedan escuchar esta preciosa salvación que nosotros tenemos, ¿no? Y es eso. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos desea pasar a testificar? Adelante, hermana. Después vamos a empezar a presentar las presentaciones, ¿sí? Por parte del grupo Canto de Esperanza. Y también pedir a los hermanos poder ir apagando los celulares. Adelante, hermana. Bueno, buenos días, hermanos. Buen días, hermanas. Estoy tan agradecido hoy por estar delante de Dios, también nuevamente en la iglesia, ¿no? Por la gracia de Dios, una vez más, acá en la iglesia, ¿no? En el camino de Dios. Estoy tan agradecido. Y también este tiempo, ¿no? Como que a veces el pensamiento te hace caer, ¿no? Con la situación de las guaguas, de mis hijos, por la deuda que tienen ellos. Poquito se alejaron, ¿no? Pero están ellos con ese corazón también, eso es lo que me alegra, ¿no? Y también doy gracias a Dios, ¿no? Más importante que es la vida, la salud. Entonces, hay que seguir adelante, ¿no? También yo hallé la gracia de viajar a Lima aquel tiempo, campamento, ¿no? Como que yo no tenía dinero, ¿no? Pero también hallé la gracia para ir a Argentina. Ahora también estoy orando, ¿no? Para ir al campamento mundial, ¿no? También Dios no te hace faltar. Si estás con Él, yo no te dejaré, dice, ¿no? Yo no te soltaré, yo te sustentaré, dice. Esa palabra me tiene fuerte, ¿no? Estoy tan agradecido por estar en este camino. Yo recibí la salvación en 2015. Y estando en el evangelio tan puro, estoy tan agradecido también. Hallé la gracia de depositar, ¿no? La ofrenda decidida, el pequeño, también la grande, la mitad, ¿no? Debemos unir nuestro corazón, hermanos, hermanas. Yo como que no tenía para ir a Argentina, pero Dios dispone todo. Aun cuando no seré profesional yo. Somos 10 hermanos, uno murió, ¿no? Soltera. Entonces, como somos entre varios, no pudimos estudiar, ¿no? Pero Dios cómo preparó mi vida para servir al evangelio. A veces yo, hace 2 años dejé de trabajar, ¿no? Pero Dios me dio todo. Antes que esté en el evangelio, me preparó para servir al evangelio. No me hace faltar el dinero. Si dispones para Dios, la plata como si nada llega. Ahora este tiempo también me sacó de la casa a la calle, vendiendo comida, ¿no? Estaba cuando un poco mal de salud, pero sé que Dios con un propósito me sacó a la calle, como antes yo ambulaba con comida, ¿no? Pero ahora que tengo techo, no podía ambular, ¿no? Pero sé que Dios preparó todo esto, dije, ¿no? Para compartir el evangelio en la calle con todos los que vienen a mi puesto, ¿no? No será mi puesto, pero yo ambulo, ¿no? Con comida. Con muchos hermanos chocamos, con mucha gente, ¿no? Que no saben esta salvación. Nosotros compartimos, aun cuando dejé de vender esos momentos que estábamos compartiendo con mi yerna, ¿no? Más antes con mi hija salimos. Sé que Dios me dijo: "Trabaje, trabaje para el evangelio". Por eso estoy tan agradecido. No salí así por así a la calle. Dije: "Yo qué queriendo salgo aquí en la calle sentado". Mis hijos me decían, ¿no? "Ya trabajaste bastante, tienes vos, mami, tienes de dónde generar". Sí, a veces hay, a veces hay, a veces tope salimos, ¿no? Pero yo no necesité ser profesional. Dios me preparó en toda forma. Gracias a mi mamá también, ¿no? Mediante Dios. Mi mamá nos crió bien inquietas, ¿no? Entonces nosotros los 10 hermanos tenemos techo donde vivir. Solamente Dios nos faltaba en nuestro corazón. Ahora que estoy en este camino, también mis hermanos están en su promesa. Algunos no quieren entender, pero ya esta mañana mismo, casi 3 horas hablamos con mi hermano por WhatsApp. Él también hablaba, yo también. Él me empezó, siempre él me empieza, ¿no? Como que no quería escuchar mi hermano, ¿no? Mi hermano mayor. Pero ahora ya se está ablandando. Él dice ya: "Gracias a Dios estoy así", dice, "gracias a Dios estamos así". Así, ¿no? Del evangelio hablamos. Dice: "Dejarme cocinado en la mañana para mediodía". Pero hoy no cociné, pero estábamos hablando del evangelio. Eso me dio mucha alegría, ¿no? Agradezco bastante a Dios. Dios no nos va a soltar. Unamos nuestros corazones para la ofrenda decidida también, ¿no? Primero Dios, después las cosas serán añadidura, dice, ¿no? Esas palabras tengo en mi mente, en mi corazón, y estoy tan agradecido, ¿no? A Dios. Solamente eso quería decir. Gracias, hermanos, hermanas. Sí, muchas gracias. Por la gracia de Dios, hemos conocido este precioso evangelio. Podemos compartir abiertamente, escuchar, hablar a nuestros familiares, seres queridos. Amén, hermanos. Este tiempo también Dios nos permite, ¿no? Como la Navidad. Muchas familias se reúnen, comparten. Y qué gran bendición poder transmitir el corazón de Dios a nuestros familiares y personas muy queridas. Amén. Y que ellos también tengan, ¿no? Como el conocimiento del evangelio, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar y vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar tres alabanzas, ¿sí? Tiempo de amor, Noche de paz, Bendito eres. Entonces, para esto voy a pedir a todos los hermanos que están presentes, por favor, poder ir apagando los celulares o ponerlos en modo vibración, esto para no causar interrupción durante el culto. Y también evitar movernos cuando inicie la prédica, hermanos. Amén. Especialmente para no interrumpir o causar alguna dificultad, porque Satanás trabaja. Amén, hermanos. También los hermanos que están en las redes sociales, ¿no? Estar en una posición adecuada junto a su Biblia, tal vez los que están en Facebook o escuchando a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Entonces vamos a recibir al grupo Canto de Esperanza, por favor, con fuertes aplausos. Sí, hola, sí. Muy buenos días, hermanos. Tengan todos ustedes muy buenos días. Es una gran bendición el poder alabar nuevamente el santo nombre de nuestro Dios. Realmente ha sido muy duro, ¿no? Pero Dios siempre ha estado con nosotros. Agradezco a la iglesia por las oraciones, agradezco al pastor también, él siempre estuvo orando por mi salud y gracias a Dios hoy día puedo alabar a Dios. Su santo nombre es digno de alabanza y gloria. Amén, hermanos. Sí. La tristeza te refleja y el dolor te consume, y el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja y el dolor te consume, y el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Muchas gracias. Sí, esta otra alabanza que dice, ¿no? Bendito eres, Señor, mi Dios, Señor omnipotente, dice. A través de su palabra nosotros también podemos entender y escuchar que Él nunca nos va a dejar, ¿no? Jamás nos dejarás, dice. Y nosotros también, a través del testimonio de uno de los hermanos del grupo de canto de Esperanza, podemos ver, ¿no?, la gloria de Dios. Podemos ver también que Dios nunca no nos ha dejado, ¿no? siempre ha estado a nuestro lado y que Él siempre ha estado velando por todo, ¿no? Aún por la situación que pasamos, ¿no? Hace un tiempo atrás. Entonces, podemos ver cómo verdaderamente Dios trabajó, ¿no? En la vida de nuestro hermano Livio también. Y por la gracia de Dios, hoy lo tenemos nuevamente aquí y queremos avanzar también así, agarrados de la mano de Dios. Ya no es tiempo de mirar atrás o dar un paso al costado también, hermanos, ¿no? Entonces, verdaderamente para mí ha sido muy sorprendente la situación, ¿no? Que él pasó desde ese tiempo hasta hoy, un mes y medio, hermanos, ¿no? Desde ese incidente que pasó. Hoy por hoy podemos ver a nuestro hermano Livio nuevamente digitando la guitarra. Amén. Sí, no pasó ni 2 meses desde esa situación y podemos ver verdaderamente cómo Dios trabajó aún, ¿no? Con los médicos que lo atendieron también. Amén. Sí, y por eso, recordando estas alabanzas, uno puede meditar también en ello y decir: "Sí, Señor, tú nunca no nos has dejado". Amén. Esta alabanza que dice: "Bendito eres". Sí, hermanos. Hoy es un día muy, muy feliz. Me encuentro muy feliz, hermanos, porque Dios curó la herida. Y aquí está, y Dios se estableció completamente. Y por eso glorificaré siempre a Dios. No sé hacer otra cosa y Dios tiene, pues, la solución para las grandes dificultades. Entonces, esperaremos siempre en Dios, alegres, con esperanza. En un día estuve muy preocupado, ¿no? Pero ¿quién restablece, quién coloca nuevo tejido? Es Dios. Dios ajusta las coyunturas, los tendones, ¿no? Los músculos. Entonces, a Él sea alabado, la gloria sea a Él eternamente, hermanos. Muchas gracias. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy. Libre soy. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejará, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte, borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy. Libre soy. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios, sí, a través de su siervo. Voy a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermano. Aski urikipan, hermanos y hermanas. Aka arumirjaxa ullart'arakiñäniwa San Mateo capítulo 26. San Mateo uñjt'añäni, capítulo 26, 1, 13 kamrak ullart'arakiñäni. Katxaptat, hermanonak. San Mateo capítulo 26, capítulo 1 hasta el 3, uk ullart'arakiñäni. Aka iglesia tuqir mantanipxät ukaxa, jumaxa familia pachpara uka maya juntuki qunt'asipxarakit, ukata chach warmik ukanakasti ukhama panin qunt'apitakirak ukata. Familiam chikt'atakirak aka culto tuq ist'añäni, hermanonaka. Ukat casadonakaxay ukanaka chikakpin qunt'asipxarakit. Tatitusti kunapachatixa akan tukt'ayxatäna uka discipulonakampi. Yatipxarakïnwa aka payürutxa wawanakapaxa, Tatitun wawapaxa churt'ataxarakïnwa, irpataxarakïnwa, crucificañtak sarakïnwa. Ukatxa sapxarakïnwa qillqirinakakaxa, uka awkinakaxa, uka markana q'al irpthapt'apxarakitänwa. Ukatxa sapxarakïnwa, akar k'arintañän Tatitur saraki ukham aruskipapxänxa. Ukat Tatituxa Betaniaru saratäna Simonan utaparu, lepros usunirakïn ukaxa. Ukat mä warmi jutarakitäna mä vasompi, ukat perfumempi warxatawaxarakitäna p'iqipatparu. Ukat discipulonak uk uñjasasti rawitasxapxarakitänwa. Ukat sapxarakïnwa, kunat suma ukhamak lurapta. Ukat aka perfumesti walja qullqiru aljantasirakispän saraki. Ukatxa sarakïnwa Tatituxa, kunat suma aka warmir parlapta. Nayampiw jupax suma luräwinak luraski sarakïnwa. Ukatxa jumanakaxa jan qullqin jaqinakampi sarnaqaspa, narusti janiwa wiñayatak utjapitänit sarakïnwa. Ukat sapxaraksmawa, aka Tatitun arunakap aka aruxanak nayax kawkhans parlapxakim. Naya ukatxa aka salvación tuq katuqt'asasti. Ukat nayasti aka waynuchamaxa, kuna waynuchanakata akan utjaskxay ukas kikpaki. Ukat nayaxa irnaqañ muyatwa, yatiqaña, yatiqir utanakar saraña, jay ukhama. Ukat nayasti uka empresara trabajt'ar sarañataki. Ukatxa papituxa mamitaxampisti mä jiwa tawaqituki jikxatatan, ukatxa casarasxam sasa. Kunan jumanaka utjañ munaptaxa, casarata chacha warmi jumanaka utjañ munapta. Janiw jumax walja qullqiniñ munañampakiti, janirak jan qullqini, sinosti manq'añatak utjpan jay ukham taypi wakiskik jay ukhamak irnaqt'aña uk sarakixa. Ukat nar akar evangelio uñt'asasti nar ukatxa, uk ist'asasti, kunams Tatitux uka cruzanxa jiwawayatana, aka jucha taypinak kasu jiwawt'araktana, uk ist'arakitxa. Nayasti walk'utaraki aka evangelio uka tuq ist'ayatxa. Kunasa problemanxa, ukaxa, nayaxa, aka chuymaxan jani creeskatti, jay uka problemanxa. Ukat jumasti jan jichhakam creekapxast ukasti, janiw ukax problemakit, jumanakax Tatitun thakhipar sarantaskapxakima. Ukat na aka evangelio tuq ist'asasti salvación uka tuq katuqt'araktxa. Nayax akaxa jilïr jilaw nayraqat ist'atana ukatxa, papit ñapxa, mamitajampi, jay ukanaka jupanakax nayraqat ist'apxarakitan ukat nax ist'araktxa. Ukat nayax mayorux iglesiaran ukankasasti nayax aka iglesia de Canaán, jay uksarurakiw nayax iglesiar sarayatxa. Ukat tatit papitujampi, mamitajampi, ukat jilïr jilaxampi, jay ukhamaw sarapxarakïnxa. Ukatxa papitujampi, mamitajampi, jilïr jilaxampi qullq mayt'asipxatäna, banco tuqita ukatxa, aka ut alaqt'añataki, ukat ut alaqt'aptwa iglesia jak'aru. Ukat janiw akax juch facilakïkarakinti. Nanakax nuwart'asipxarakita, thithit sarnaqapxaraktwa, jay ukhama. Ukat uta nanakan utjañ utaxa ukaxa iglesia tuq jak'ankänwa. Ukatxa uta tuqiruxa visit'apxarakitu pastoranaka, aka seminarista ukanak jay ukaru visit'irtapxi ukat. Ukat nayax iskapt'awxarakit, kunapachati nayax yatiyätxa, aka utaru visitir jutapxan, pastoranak, seminaristanak jutapxan, nayax iskapt'irixatwa. Ukat jay ukham iskapt'asasti. Ukat nayax iskapt'irït jay ukhama, ukat pastor, seminaristanak yatxapxarakin nayax aka hermanox k'arisiriw sasa. Ukat juk'at juk'at aka evangelio ist'asasti, ukatxa nayax jay ukhamarakiw, Tatiturakiw nar uka chuym churarakit uk ist'añataki. Janiwa, janiwa faciläkiti choferuñaxa, examenaw utjaraki. Uka choferu, uka irnaqirïkayamak, uka jilja ch'amapinirakiwa. Ukat nayaxa choferuyätwa. Minibús choferurakiyätwa, ukat 15 persona, 15 jaqinak jay ukhamraki nax apayätxa. Ukat aka Corea tuqinxa iglesiaxa autonirakiw, minibús jay ukham autonirakiwa iglesiaxa. Ukat aka iglesia misionaxa, ukax H1 ukhanirakiw, jay ukham autonirakiwa. Ukat nayaxa wawanakraki irpthapiniñayätxa. Ukat uka automp sarasarakiwa, wawanak nayax irptaniñayätxa, jisk'a wawanaka. Ukat yaqhipanakasti jichha ukaraturaki thuqtaskaraki, yaqhipasti ukaratu junt'umanak umaskaraki, jay ukhamaskaraki. Ukatxa musch'amamakin ukat. Ukat yaqhip hermananakasti tuqitaskarakiw wawanakar, jumanak ancha ikich'awaptawa sasa. Ukat nayasti autonrak suyaskaraktxa. Ukat uka jisk'a wawanakaxa uka escuela Soñador jay uka tuqir irpiañataki. Ukatxa, ukat nayax uka minibusat apthapisinta wanak, ukatxa sumat, sumat, utat, utat apthapiskaraktxa, wanak anthapiskaraktxa. Ukat nayax wanak irpthapisasti cultoru jaytawaxarakta. Ukat nayas ukham ist'askarakta culto. Ukat aka culto tukt'ayasisti, ukat autollaw churayapxat, ukat yasta iglesia tuqi sarxañaraki irpthapirix. Ukat iglesia tuqin jupanaka manq'as manq'art'askapxaraki, jay ukhamaskapxarakiwa. Ukatxa jan mamitpam papitpam jutirïkastin nayarakiw ukhama, ukham nax wawanak willtat utapar jaytanxaraktxay. Ukat nax jay ukhama irnaqat walja marana ukham irnaqtxa. Ukat nayax janiw ukham munkarakiti, ancha alwata sarnaqañarakïnxa. Pero ukatxa nar uka trabajox nayar yanapt'arakitu. Nar uka trabajox yanapt'arakitu, ukat kunas yanapt'pachitunxa jan jayrañataki nar yanapt'arakituxa. Ukat uka trabajopi nayarux alwat irnaqayituxa. Mayurusti aka culto tuqi tukt'ayasasti, wawanakax minibusar makatt'anipxarakiw. Iglesia Cannam jay ukanxa monte taypinkarakiwa. Uka iglesia de Cannam ukaxa montañat ukaman qhankarakiw. Este, huerto de Edén jamarakiw, wali jiwakïchixaya. Khit jumanaka uñt'aptati. Jumanaka huerto de Edén uñt'aptati. Jiwakïchixay uka huerto de Edenax ancha arbolanaka utjaraki. Jay ukhamaw. Ukat uka edificio qhipäxansti montaña utjarakïnxa. Ukatxa pusi estacionarakiw utjaraki, ukatxa sapa ratu ukaya, ukax mayst'xaraki, ukat wali suma jiq'irikipiniw. Ukat Navidad luraña uka pachasti, ukatxa adornañaraki uka iglesiaxa. Ukatxa thakhi patxankaraki, ukatxa wali jiwaki iglesia lurt'apxarakitänxa, ukatxa jaqinaka ukan pasaski, uka jak'an pasaski, ukatxa yaqha jaqinakaxa fotonak apsuskapxarakïnxa, wali jiwakipinirak uñaqarakïnxa iglesiaxa. Jumanak uñjaptat aka iglesia entra ukhan mantaniñaka, ukhan jiwakiw, ¿no ve? Jiwakixay lurt'atachixa. Uru jani sum uñjaskit, arumaw, arumaw jiwak uñaqarakixa. Ukat jiwasanakax mä jach'a lugarar sarxañän, ukatxa jiwakpin lurt'arakiñänixa. Ukat jay ukham jiwak uñjasax janiw jaqix utaparus sarañ munkaniti. Ukatxa ukhaman uka iglesiaxa patxankari, ukat ukaman qhar saraqañarakïnwa. Ukatxa wanakaxa, wawanakax mistunirakïn uka minibús tuqirur. Ukatxa avenida utjarakin, janiw jupanakax fácil t'ijkatañpäkänti. Ukat nayaxa muyt'aniñayätwa. Nayax muyt'aniña. Nax wanakam saraqayätwa, ukat kupi kutiru nax sarxarakita, ukat uka semáforo suyt'asasti, mä vuelta churaniraki, ukatxa mayamp muytantxa, ukat yaqha semáforo suyt'araktwa, ukat suyt'kasasti, ukat iglesia tuqit mä saraqanisasti, ukat na uñjarakta uka iglesiaxa, ukat aka domingo cultos tukt'ayxarakïnwa, ukat manq'art'asas hermanonaka ukat jutxkapxarakïnwa. Nayax sayt'ataskatwa uka semáforo uka tuqin, aka iglesia tuq iñkatasa, ukat hermananakas saraqanxkapxarakïnwa. Ukat jay ukham uñch'ukisas ukat uka hermana casada uka taypinxa mä awichaw utjarakïnwa. Ukat na uñjat, ukat uñjayätwa, ukatxa wal mayat wayat uñjat, ukatxa mamaxänwa. Ukat mamaxax kuna parlchi, uka hermananakampi, kuna parlchi jani nax yatkayätixa. Ukat na ukham uñch'ukisastani, ukat nayaxa jitxarakitätixa, nayax mamitaxaruki uñch'ukiskatätxa, kuna, kunt aruskipach hermananakam kun sas sikt'asiskarakitxa. Ukat nayax uñkatata ukatxa uñjaskarakit, larurt'asisa jutaskapxaraki jay ukham. Ukat nayax jani ukat uñjtxarakti, siguiki inch'ukiskat mamaxaruxa. Ukat nax lup'irt'arakitwa, ukat sista. Ukat nayax kunamaraki aka qhipa utjawi, jay uk amtasiraktxa. Janiw nanxa, ukatxa tataxaxa nanxa, jan papitun, jan mamitun, jay ukhaman wajcha wawa. Ukat nan achachilaxaxa guerra tuqin jiwxarakitanaxa. Ukat abueloxa jiwxatan, ukatxa tata nayaxay uka raturakiwa tataxax nasxatan sasa. Ukat jisk'a wawakïnwa, ukatxa, ukat mamapaxa, jupax yaqha chachampiw sarxatana, ukat papituxax sapaki jilsutana. O familiaranak, parientenakpa juparuxa irptasxatana, ukat jupaxa janiwa estudikanti. Ukat jupax alwanakrak sarnaqarakin, ukatxa papituxax nayanx wali umt'asirinwa. Ukatxa sarakinwa, nayan parientexa uka achachilaxaxa jupaxa lawampirakiwa jawq'atas. Ukat jawq'atas apur thuqtam sas uka alwata, 4 de la mañana jay ukham. Ukatxa nayranxa cigarronakara fumt'añtakush, wali jach'anakarakïnwa, ukatxa, ukaxa, jay, uka fumañatak sasarakiwa, ukatxa, achachilaxaxa, ukampiw jawq'ararakinxa, apur sartam 4 de la mañana jay uka arumarak, sartam, sartam sasa. Ukatxa, papituxax kunapachatix jupax machantxatan, ukapachax jupaxa sapinirinwa, manakax bendituptaw sasa. Ukat nayax kunapachatix jisk'a wawaskat, ukat jupanakax nuwt'asipxapirinwa. Ukat juparxa, tataxaxa, walrak machantanxa, armt'asiña munanx kunamti aka qhipür urux sarnaqkan jay ukham. Ukatxa, ukat nayax papituxar uñkatt'arakitxa, kunat ukham umaskakpa, kunats ukham umaskakpach sasa. Ukat nayax sayarakitwa, kunats ukham umaskakpach uka qullqikxa utar apaspa sasa. Ukat nayax sarakit uka qullqi gank ukxa aka familia tuqir apanispa uka juk'amp sumaspaw sasa. Ukat pero nan papituxasti umañataru q'al uka qullqinak chhaqtarakinxa. Ukat jan qullqinïxarakiw uka machantasinxa. Ukat nayaru uñkatasas papituxas qullq churarakitu jay ukhama. Coreanxa, kha maranakanxa, janiwa utjkantixa, cervezas utjkarakinti, jay ukhama. Corea markan ukax arroz t'amata, arroz t'amata utjarakin ukat ukawa cervezam lurt'asinxa. Ukatxa nayaxa aparakitwa mä botella, jach'a botella apt'asita sararakitxa. Ukatxa, jay ukarupi nayax juch jathirak uk apayatxa. Ukat jan jathiñpatakix nayaxa, juk'at juk'at nax ukat umt'xarakitwa. Jan jathiñxañpataki. Ukat nayax, ukat juk'at juk'at umt'arakit ukat na. Jay ukham umt'asasta jani khitis yatkaspati nati aka wartxa uka yatisxarakini. Ukat nayax utar purit, ukat pax umataskarakiwa. Ukatxa, janiw tataxax amayuskarakiti. Kunapachatix machantapta, ukapachaxa nuwt'asipxapintawa. Ukatxa, ukat nuwt'asipta, Jay ukhamarakiwa, machat jaqinakax lur ukatxa, utan kuna cosati utjk ukanak jaqthapipxarakta, aksar uksar liwkataptaxa. Ukat nanakax janiw walja qullqinïkapatti. Ukat nayaxa, uka utat sarxapxaraktwa, aka Seúl markaru sarxapxarakt naya 13 año, jay ukhanirakiyät, ukat Seúl markar sarxaptxa. Nayan papituxaxa, janiwa, jupax kunti aka markapat mistsuña siskantixa, jani ukham arunïkantixa, jani jupax yaqha irnaqañanak yatkantixa. Aka kunapachatixa aka campo tuqin lurañanak jay ukaki jupa yatirakinxa. Ukatxa micro tuqisa paykutakiw utjarakin urunxa, aka markaxar sarañatakixa. Ukat nan jilaxasti kunapachati aka evangelio tuq ist'atan ukatxa salvación katuqxatan. Ukat jupasti jilaxaxa jupax sarakinwa nayaxa oración lurtha aka taqi kun familiaxanar aka evangelio tuq ist'añpatak sasa. Jupax oración lurt'askarakinwa aka familiaxanar aka evangelio ist'añapataki. Ukatxa, nan taqpach familianakaw sarxapxarakt aka Seúl tuqir sarxapxarakt taqpachani. Ukat, kunapachatix akhama mä sañaw utjarakinxa, jumanakati nayra ch'irthapipxät ukaxa, nas khuchhuqapxäm sasa. Ukatxa, kunapachatix jupanakax sapxanxa, ukat sarakinwa, jumatin ch'irmthapipxät ukaxa aka nas khuchhuqapxätam, ukat uka kamsañs munarakinxa akaxa, uka capital arsarasa jumaxa, sumpin uñart'apxät, taqi taqar uñatasipxät sarakinwa. Ukat mamitaxasti kunapachatix Seúl markar purixa, ukatxa, jupax trabajt'arakinwa, taqi kun trabajoru, uka costur tuqi, auto jariñanaka, albañilatsa, ukham trabajt'araki. Mamaxa janirakiwa, jupax suma estudiarakiti, janiraki profesionanïkarakiti. Jupaxa trabajt'arakinwa, albañila jay ukhamata. Ukat mamitaxax, ukatpini trabajt'arakinxa. Corea markanxa, wali thayarakiw inviernonxa. Ukat junt'ut tanirakiwa. Aka campo tuqinxa, akaxa, aka campo tuqinxa junt'ut tañatakixa, istiwa, uka t'ulawa, t'ulaya wiykatañänxa, ukat, pero aka capitalanxa mayjäxiwa, uka carbón satak jay uka, jay ukaruwa, ukampiki junt'uchapxänxa. Ukatxa aka capital tuqinxa, ukax maya p'iyaru uka apantapxarakinxa, ukatxa, uk junt'utañatak ukatxa, jiq'iwa, jiq'i mis jiq'sunirakin ukat ukaxa, uka cuarto tuqin jiq'i phuqhamakixarakinwa, ukat invierno tuqinxa, wali thayäxarakiwa. Ukatxa, nayatixa, aka escuela tuqir sarasaxa, kutt'anipt escuela tuqit ukatxa, jiq'iki phuqhaskaraki utanxa, ukat ukaxa, jani walïkitixa uka jiq'ixa. Ukat noticia tuqin misturakinwa akaxa, aka jiq'impi jiwarapxatan sasay ukham notician misturakinwa, yatiwirinakanxa. Ukat jichhax mayjäxarakiwa. Yaqha sistemanïxarakiw jichhaxa. Ukat aka cuarto tuqinxa manga corta jay ukhaman sarnaqxaraktanwa. Chhax mayjaxchi jay, pero uka tiemponsti jay ukham junt'uchasiñänxa. Ukatxa mamaxampi papituxampixa utar kutt'anipxarakiw, ukatxa papituxam mamitaxam nuwt'asiskarakiw wasitata. Kuns wawanakax sumpin munaptanxa, jan umkaspati ukat, uka qullqiksti familia tuqiru arpanispa saskuta. Ukat nayan mamaxasti nuwt'askaraki saparatu, ukat jacharaki, ukat nayarux sapinirakituwa. Nayaw culpanït sasa. Nayax juchanïtwa sasa, jupax sänxa. Kunats na akham jakañätpachatxa sasaraksa. Ukat aka culto tukt'ayasasti, ukatxa reunión grupal jay ukhamaraki utjaraki akanxa. Ukat casadonakaka nayampi reunt'asipxaraktan, ukatxa jiwasanakax aruskiptaraktanwa akaxa, kunamti aka familia irnaqañäk jay ukhama. Ukat sapxarakta ukanxa jiwasana warmisaxasti kunrak lurt'apxista, kun jupax kunama juchanirakisti. Ukat kuna jan wali lurarnak lurpachasti. Ukat jupan culpanakapasti, kunti juman muniri, jay ukakirak jupan juchapax saraki saptanxa. Jumanakaruti jan jikxatkapaspan, ukat uka tal vez jupanakax suma irnaqasispan sasa, ukat. Kuna juchanïpachasa, jiwasan warminakasa, hermanonaka. Jupanxa, jiwasar muniri, jay ukaki jupan juchaparakixa. Ukat jiwasati warmi tuq uñkattanxa, ukat jiwasa uñjaraktanwa, kuna jan suma lurina jay ukham uñch'ukiraktanxa ukat. Pero kunasa jiwasana, kunapachasa warmisaxan juchanakapaxa, jupaxa, kunaks lurpachanxa, jiwasar munist ukaki jupan juchapaxa sasa. Jiwasax uka tuqit parlakipt'araktanwa aka reunión tuqinxa. Ukat aka casadanakax, jumanaka casart'atäkapta ukanakax jumanaka kunraki aruskapt'apxarakista. Ukatxa nanakax aka capital Seúl ukan utjapxatxa. Ukat nan mamaxaxa wali t'aqhiskatapiniw utjarakinxa, wali. Ukat jupax sänwa, nayax kuna juchanïpachätswa sänwa. Nayaw culpanïtxa, ukat akar jutxa sasa. Ukat sarakinwa, nayan culpaxaw waljanitxay nayax mistsustxa sasa. Ukat sarakinwa, nax kuns lurpachätxa, kuns jan wakiskir lurpachätxa, saparatus umaskakin, nuwt'asiskapxakta sarakinwa. Ukat jumanaka intint'aptat, aka nayraqatan sapxasmänwa, aka nayax semáforo sayt'atäskat, ukat nayax uñch'ukiskarakitwa mamaxaru. Mamitaxax, nayax mamitaxar uñch'ukisa, ukat jupaxa iglesia tuqit iraqt'asinkanxa, ukat jupaxa lart'asisapinirakiwa saraqiniskarakinxa. Ukat nayaxa aka alayar uñkatasaxa, ukat mamitaxax nayan saraqankarakinxa, ukat nayax amtasirakitwa ukatxa, mamitaxar uñkatasxa, ukat nayax maykutaxa aka colegio tuqit kutt'asininxa. Ukat akaxa, aka Seúl tuqir utjanisasti, ukat mä maranaka pasxarakitanawa. Ukatxa, ukat nanakax jilirikipxarakitwa, ukata, ukat colegio tuqir sarapxarakitwa. Ukat na aka uta tuqir purt'asa sarasasti ukat janiwa utar kutt'anisasti, janiw mamitaxa ukankänti, ukatxa ambulanciawa aka utar jutarakitäna, ukat mamitaxaru irpxarakitän, ukatxa mamitaxax baño tuqir saratän, ukat desmayaxarakitäna, ukatxa jay ukhamaruwa, ukatxa aka derrame cerebral jay ukhama juparu churxarakitäna, ukata hospitalar sarxatäna, uka ambulancia apxatänaxa. Ukat nayan mamitaxasti aka chuymaparuwa imasirakitana taqi kunanak, ukatxa jay ukaw uka derrame cerebral sas churxarakitana, ukat hospital tuqir apxapxarakitana, ukatsti, jay ukatsti operación jay ukhamaruraki mamitax mantxaraki, ukatsti wali aka Tatitun, Tatiturakiw jay ukham wakt'arakitanaxa. Ukatxa jumanaka aka qawqhanis, jumanaka ukham imasipta aka chuyma tuqiru. Ukat nayan mamitaxasti wali llakt'asita, jan wakiskirinak jupax imasirakitanaxa. Ukat mayurusti aka colegio tuqit na kutt'asinxa, ukat mamitaxax desmayxatana. Ukat derrame cerebral jay ukham churxarakitanaxa. Ukat taqi doctorarakiw sapxarakinxa, 90% jay ukham jupanakaxa jan sartkiri jay ukhamakiwa quedasxapxaraki sasa. Jay ukham paralítico quedasxarakin sarakisa. Ukat nanaka wali llakt'asxapxaraktwa. Ukat aka mamitaxarusti operacionar mantapxaraki, ukatsti, ukatxa aka quirófano tuqit mistsunisasti, chikatpacha, maysalarpacha cuerpopaw janiwa unuxtkanti, janiw kuns unuqaykarakinti. Ukat aka fisioterapia yanapt'asaw jupax, juk'at, juk'at, ya hasta walirtaskarakin. Ukat jupax iglesia tuqir saraskakirakin, jay ukhampachas ukatxa, jay ukhama sumat, sumatraki waliptaskarakinxa. Ukat jichhasti, jupaxa jichhakamasti waliki sarnaqaskaraki, waliriki irnaqaskaraki, ukat jupaxa nan mamitaxax sapxaniriwa, nayaxa aka Tatituw nayar akham irptasitux, sapiniraki jupax arst'araki. Ukat nayasti aka semáforot nayax uñch'ukiskarakit mamaxaruxa, ukat nayax uñkatas, ukat mamitaxaruxa, na uñkatasit wali k'uchikpinsa jutaskanxa, maqasinkanxa sasa, ukatxa nayar uka jayllirt'arakituwa. Ukat nayax lup'irakitwa. Ukat nayaxa uka rato lup'irt'arakitwa. Khitis ukhama, jay ukhama, khitis jay ukham k'uchi irpnaqaspax saraki sayata. Ukat sikt'asirakitwa, khitis jay ukham churpacha sasa. Nayax ukham k'uchik irnaqayiris mamitaxar, hermanonak. Nayax kunti jupaxa, ña k'ut sanq'uptixtpi mamitaxaruxa. Ukat nayat kunapachatix wawaskat ukapachax na jani kuns lurkattixa. Jumaxa kunti nar mamitaxax sarakinwa. Jumaxa jisk'a wawakasinxa, jumaxa wali sum irnaqiri nayar ist'ir jay ukhamayati, ukat jichhaw mati waynuchuxt ukax colerayxistaw sarakiw sarakinxa. Khitis mamitaxar k'uchik irpnaqaspax. Nayati, jilanakaxati, papituxacha, jay ukhama. Janiw na khitis ukham k'uchi irnaqkaspati. Tatitukiwa jupar ukham k'uchik sarnaqayaspaxa. Ukatxa, mamitaxaruxa, kunas jupar ukhama chuym qhanartayan aka iglesia tuqir saraña, uka reunionanakar saraña, jay kukiruki chuym jupar qhanartayan. Khitikis ukhama k'uchi irpnaqayaspa, hermanonaka, Tatituki ukham k'uchi irpnaqaspaxa. Yaqhipa waynuchunakax sapxarakinwan, pastor, nayax papituxar mamitaxaru yanapt'añ muntha sasa. Kunamsi yanapt'apxaspaxa. Trabajt'asa, regalo churasa, qullq churasa, jay ukhama yanapt'arakispa, ukat janiw ukaxa khusäkiti, janiw askïkiti. Jumanakaxa, kunaksa jumax papitunakjam munaptaxa, sum utjaspa, walik irnaqaspa, jay ukhama jumanaka munapxaraktax. Ukat jay ukhamampi jumanakax yanapt'araktaxa. Wawanakax kuns lurt'apxarakta. Kunapachatix wawanaka usunti, jay ukartux papitunakamax juman llakitaki sarnaqapxarak, ukat kunjamasa jumax wawanakjamax yanapt'apxasmaxa, papitunakamaru. Jumanakax jan problemanipxamti, jay ukhama yanapt'apxasma. Pero may ch'amjamakixi ukaxa. Yaqhipax sapxaraktawa, janiw yanapt'añ atkirista. Jum jan usuntamti, jumaxa k'uchik irnaqam, jay ukhamampi jumanakax yanapt'apxarakita. Juk'ampi mejoranwa akaxa, jumaxa nayraqat yatiqapxam aka, kunamas aka vida de fe, jay ukham uk yatiqapxam. Ukatxa, jumanakati ukham k'uchik irnaqapxätaxa, ukat kunamti jumanxa, Tatitux juman yanapt'askapta, jay papitu mamitam iñjapxan ukarapachax, papitunakam k'uchiki sarnaqapxani. Nayasa ukhamarak janiwa kuns yanapkti papituxar mamitaxar. Naya kunapachatix akaxa Corea markar saraptxa, jay ukax nayax jani kuns lurkti. Papituxa nayaruxa qullq churaskitu, jay ukhamaskima. Jichhakamas jay ukhamaskiw papituxampixa. Ukat mamitaxas ukhamaraki. Papituxasti manq'phayt'aski. Ukatxa papitutaki mamitatakixa, kunapachatix wawanakax k'uchiki, jay ukax janiw, jan kuna problemanik, jay ukarat jupatakixa, anch khusakiw, chuymas k'uchiki sarnaqapxarakixa. Ukatsti kunapachatix jiwasaxa aka vida de creencia uk yatiqt'añän ukapachaxa. Ukatxa, jay ukaki jiwasax chuymas qhanartat sarnaqarakiñänixa. Ukat kunapachatix jiwasarux papitux mamitaxa ukham k'uchik iñijistuxa. Jay ukarat jupanakaxa k'uchik sarnaqapxaraki. Ukat a ver, akan waynachunaka akankas jumanaka intentiptat. Jupanakax sapxarakiwa, nayax aka profesional mistuxa, ukatxa trabajt'arakixa, walja qullqiniyaxa, ut lurt'araqaxa, kunanaks alaraqax saptaxa, waynuchunakax jay ukham lup'ipxarakixa. Pero janiw ukaxas ancha askïkitixa. Pero kunasa, kunas juk'amp sumaxa. Kunasa jumanakapi sumaskapxañma, jay uka ratupi Tatitux jumanakar yanapt'apxarakitma. Tatitux juman chikaw sarnaqaskarakini. Jay uka pachapi juman papitunakamax sum samart'apxi, k'uchikis irnaqt'apxarakixa. Jay ukhamampi jiwasax yanapt'arakisnax papitunakasaru. Yaqhip wawanakax churarakispawa qullqi, 1000 dólar, jay ukhamanak. Pero ukatxa jan wali sarnaqañanakakirakiw purt'anxaraki. Wawasti maysata warmit saraqt'askaraki, maysa maysamakrak sarnaqapxaraki, jay ukhama. Ukat jupanakaxa, papitunakasa llakt'ataki sarnaqapxarakixa. Ukat jichhasti, aka arumirjasti ullart'askaraktanwa San Mateo capítulo 26, jay ullart'arak. Aka versículo 2. Uk ullart'arakiñäni. Ukat aka payürutwa akaxa jallirt'äwi utjarakïn aka Pascua, jay ukhama. Ukatxa aka Tatituxa aka entregt'ataskarakina crucificañtak sasarakiwa, ukhama akan qillqataskaraki. Ukat aka Tatitusaxasti, akaxa, Tatitusti, aka crucificat jiwaskaraki, kunapachatixa jiwasan juchanakasa pampacht'awiyaskhay uka. Aka versículo 6, jay ullart'arakiñän. Ukatxa akaxa Tatituxa, aka Simón jay ukan utapankaskarakinwa, ukatxa mä warmiw jutarakinxa mä was ast'asita perfuminin sasa, ukat p'iqipataru warxatxarakitän uka perfumxa. Ukat kunapachatix jupanakaxa iñjapxatän aka discipulonakaxa, jupanakax rawiytasxapxarakinwa. Jumanakaxa akaxa inaki wararpayxaptax sarakinwa. Akax walja qullqiru akax aljatäskarakispan sarakinwa. Ukat mayürux Tatituxa mä utaru visit'arakitan. Khitirusa visit'atänaxa, Simón utaparu visit'arakitan. Ukat Simón jaqisti jupaxa lepra jay ukham usunirakinwa. Ukat jupanakasti parlart'apxatäna, jupanakax manq't'apxarakitäna jay ukham. Ukat mä warmi ukar mantanisasti, ukat warxatarakitänawa, p'iqipatxarsi uka perfume sas, jay ukham warxatatän, ukat ukham warxatas uka perfumix wali jilarakïnwa. Ukatxa discipulonakax ukham uñkatasaxa, p'iqiru, Tatitun p'iqiparu warxatxatäna uka perfume, ukat rawiytasxapxarakitäna. Kunams ukham p'iqipataru warxataspax sasya, thithirt'xapxarakitäna jupanakaxa. Ukat discipulonakaxa, aka warmi tuqirirakiwa, jupanakax rawiytasxapxatäna. Jumanakaxa amuyt'asiptat kunama pachansa uka pachax. Ukat jiwasaxa, akar mantanisax jiwasa lup'irt'araktanwa. Uka Simón jaqixa mayja menost'athamakiw sasa. Simonaxa lepra usunïchinxay. Jumanaka uñjaptat uka lepra usuna. Nit uñjkapta. Jumanakaxa uka internet tuq jumanakaxa thaqtapxarakisma. Leproso, sas jumanaka uka internet tuqar ucht'apxät ukax kunas mistunirakinxa. Mä chacha vendantat jay ukhama misturakina. Ukat, uka usuxa, uka lepra usuxa, janipi jiwasarux fácil kun sintïkistutix, mayja thururathamakiyaxarakiwa. Ukat ukas pecados kikpakiwa. Uka kunapachatix jiwasar juchax mantxistuxa, jay ukapachax jiwasaxa, jani kuns jiwtayasxtanti, jani kuns asxarayxaraktantixa. Pero aka Tatitun nayraqapatansi ukaxa maldición jay ukhamarakiwa. Ukat uka lepraxa ukhamarakiwa. Janiwa chuymax fácil ch'allxtañjamäkiti. Kunapachatix jumax qhatirir uma warxatapna ukart jumax kunams thuqtapxat. Ay, saraki jay, ukhamana ust'arakiwa. Ukat pero uka lepra usunsti janiwa, janiw uk sientxitixa. Ukat amparapasti wali, wali qhathiriripini, ukat yaqha jaqinaka muskhirt'asasti, ukax aychamakirak jiq'araki. Ukat juk'at juk'atjamaki jiwantxaraki uka, aka cuerpo tuqix thusktxarakiwa. Ukat jay ukhama, kunapachatix jay ukham walja irnaqxixa, ukapachaxa, ukax jinq'i, jinq'jamakiraki mistunxarakixa. Ukat Tatitux visitt'asinxa aka Simón utaparu. Kuns muskt'arakispaxa, mayja. Kunapachatix jumanakaxa aka usut jaqinakan utanakaparu visitt'aptaxa, ukapachax jiq'itaskaki, qullaki jiq'itaski, jay ukhamawrakiwa. Jay ukatpi ukanxa jiq'itaskarak, ukat aka Simón, ukat aka Simona chachan utapanxa, kuns jupax muskt'arakinxa. Kuna aka qulla, uka qulla, qulla, qullaki jiq'itaskarakin, ukat jan sumanakarakiwa, jay ukhamar jiq'iskarakinxa. Ukat Tatitu aka utar purt'asisti. Aka Tatituxa aka utapar purt'asasti. Ukat mä warmi mantanis jay ukaratus. Ukatxa, uka perfume tuqi uka p'iqipar warjatxarakitan, ukatxa, jay ukham warjatasasti, ukat uka perfumekirakiwa aka Simonan utapan jiq'itaskarakinxa. Janir aka Simón utapar aka Tatitur purt'kasinxa, aka Simón utaparuxa, janiw sum jiq'kanti. Ukat Tatitu may purintasasti, mayjaxarakiwa. Ukatxa, mayjaxarak jiq'itatxaraki, wali suma jiq'itatxaraki uka perfumempixa. Ukaxa Simón utapanxa. Hermanonaka, nayax mä juk'a parlt'araktwa mamitaxan, kunam utjawi jay ukhama. Nayaxa ukhamampi uñjarakiristxa, kunamsa jan aka evangelio tuq int'kasax sarnaqtxa. Ukatsti uñjaraktwa, kunapachatixa nayax aka evangelio uñt'kta jay ukapacha. Ukatxa, jiwasati kunapachax jan walt'äwinak purintxan, jiwasaxa, jani rawaytasxaraktan, jachxaraktan, jay ukhamaraki sarnaqxtanxa. Ukatsti jiwasanxa, Tatitux jupaxa uñacht'añ munaskarakistuwa. Kunamti akaxa evangelio tuq uñt'asax kunam sarnaqtan jay ukham. Ukatxa aka Simón chachana jakäwipasta jay ukhamraki uñacht'añ munarakistuxa. Kunapachatix Tatituxa purintan aka utaparuxa wali sumaki jiq'itatxarakitanaxa. Ukat qillqataskarak aka libro Génesis, jay ukham, ukan qillqatas sarakinu akaxa, aka jakañ markaxa, jan wakiskirinakarpini ucht'atanxa sasa. Kunapachatixa luz jay uka purintankan ukapachaxa, ukat aka irnaqäwi janiw ukhamaxanti mayjaxarakinwa. Ukatxa, jiwasaxa akar uñjtanxa wali k'uchiki jay ukhamaxarakinwa. Aka janirti Tatitu aka Simonan utapar purt'kasaxa, utapaxa jan sum jiq'kanti, mayja khuchi thuskhatatxa samak jay ukhamanwa. Pero kunapachatix Tatitu purint ukaxa, mayja, mayja jiq'irinwa, wali sum jiq'itatxarakinxa. Jaqis. Ukat jaqix uka utar jutarakiñ munanwa, uka utar jutañ munanwa, ukar manq't'añ munanwa, jay ukhamaxarakin. Ukat aka Biblia tuqin qillqataskarakiwa. Jumax kunamti Tatitum jumax jikiskat ukapachax juman vidamax mayjaxarakinwa. Jay ukhama. Ukat aka mujer, aka warmi adúltera, jay ukhamas ukans ukham parlt'askarakiw jay ukhamaxa. Ukat yaqha jaqisti ukhamaraki. 8 mara jay ukapachaxa. Ukat mä warmi mujer Sarepta, jay ukhamarak parlt'askarak, kikpakirak parlt'askara. Ukatxa San Lucas, San Lucas capítulo 19, jay ukanxa Zaqueo jaqit parlt'askarakiwa. Versículo 1, jay ukan. Ukat aka San Lucas capítulo 19, versículo 1, ukat parlt'askarakiwa. Ukatxa parlt'askarakinwa aka Zaqueo jaqita. Ukat uka Zaqueo jaqixa jupax jeferakinwa aka Zaqueoxa, Zaqueo jaqix jeferakinwa uka publicanos, jay ukan jefeparakin. Aka jichha tiempor parlt'asas kuna cargospa, kuna cargospasa, ukaxa impuesto recogerik jay ukarakispawa. Jefe de impuesto, jay ukhamarakispat, hermanonak. Jupasti ukapachansti jefe de publicano, jay ukhamarakin ukat jupasti wali qullqin jaqirakinwa. Ukat sapxarakin kunamaraki akaxa, aka público, jay ukan trabajt'askutax qullqinispa sasa. Janiw jupanakax creeskapan, kunats akatax qullqinixarakpach jay ukham ukata. Kunamats jupax akatax qullqinixpachax. Jani, jan suma irnaqäwinak lurt'asa jay ukatax qullqiniskarakinxa. Juma kunamans ukatax qullqinipxasmaxa, hermanonaka. Akan parlt'askarakin jefe de publicano, ukat walja qullqini, jay ukham. Ukat kamsañs munpach jupax jani suma jaqiwa, jay ukham. Ukat jupasti janirakiw sum irnaqkarakinti. Jupax jan suma irnaqañanakar mantarakitarakinwa. Ukat impuesto cobrañtakisti Pastor Andrés jama. Pastor Andrés jamañpaya suma. Wali sumat arsus qullq pagantxit aka impuesto. Jani qullqinixti, amén, sakirak. Pero jani ukhamäkitixa. Jupanakaxa sarapxi, ya, jumaxa pagapxit ratuk aka qullq churxapxit pagañama, vamos, kuta. Jani qullqinixti sas ukapachaxa. Ya, entonces aka utanak aparxañän, jay ukhamakiraki. Ukat aka Zaqueo kunansa, jefe de publicano ukarakinwa. Ukat aka Ukat aka Zaqueo jaqix wali, wali chuymapas thururakinwa. Ukatxa, ukapachaxa, uka Zaqueo jaqix jeferakinwa. Janiw kuna, janiw jupax kuna ina jaqikïkirakitix, sinoxa jupaxa jan wali irnaqañanakar mantatarakin ukaxa. Ukatpi wali qullqinïnxa. Janiw jupax sum irnaqkänti trabajopanxa. Ukat jupaxa ut aparasi yaqha jaqinakata, jay ukham jupax jakarakïnxa. Kunapachatixa akaxa mä warmix kimsa wawani jay ukham irnaqi, ukat jani qullqinikitixa, impuesto paganti ukatxa. Impuesto cubrir jaqïkax kunamasa, jupanakaxa sapxarakiw, janiwa, pagañamawa, nayar janiw kunas importkitut, wawaniskam sanis, wawaniskam. Sino ut aparjam sas, jay ukhama, jay ukhama walispat, hermanonak. Ukat aka jiwasaxa, aka Zaqueo jaqita parlt'arakixa. Kunapachatix jupax impuesto apthapir jaqirakïn jupaxa. Ukatxa, aka Zaqueo jaqi jay ukhama, jay ukham sarnaqas jupax janirakiw k'uchikïkarakïnti. Ukatsti, janiw jupan chuymapaxa sumäkanti, jay ukham jaqisa utanak aparaski, jaqir jachaski, jay ukhama. Jupasti walja qullqiniski, sum irnaqaski, walja qullqisa apt'ataski, pero janiw igualakiw jupas ukham jan llakt'asit sarnaqaskixa. Aka chuymapanxa conciencia, jay uka jupar janirakiw sum irnaqañ munkarakitixa. Pero kunapachatix jupax Tatitur uñt'atäna, ukapachaxa chuymapax mayjt'xarakitänaxa. Ukat jichhürkamasti kunamsa uka Zaqueox utjatänaxa. Kunamsa Tatitur uñt'asaxa Zaqueon chuymapax cambiaxarakitänaxa. San Lucas capítulo 19, versículo 8, jay uñt'arakiñäni. Ukat Zaqueox sarakitänaxa Tatituruxa. Nayaxa aka chikat kunanakati nan utjkit jay ukxanax, aka pobrenakaru churxarakix saraki arsurakitäna. Ukatxa, ukat Tatitux sarakitänaw. Ukatxa jumar jichhüruxa aka salvacionaw aka utar jutarakitäna. Ukat jumasti, ukatxa, kunapachatix Zaqueo jaqix Tatitur jikxatän, ukapas jumar chuymapasti mayjt'xarakitänawa. Kamsasas jupa arsurakitäna. Kuna nan utjirinakäkas ukx nayax chikatpachaw akaxa, chikatpachaw nayax churaxa aka pobrenakaru saraki arsurakïnxa. Kuns lurañ munixa. Ukat kunapachatix na jan wakiskirinak lurjtxa, nayax kutixarakiwa pus kuti, jay ukham kutixayax sarakiw arsurakïnxa. Ukatxa, jay ukham arsusasti, pus kutjamaru, jay ukham kutixarakiyax saraki jupa arsurakïnxa. Ukat jupasti jan kunaniwa, jan kunaniw jupax quierasxarakinixa. Kunats ukham jupa munpachänxa. Jupax kunats ukham munpachänxa, Tatitu jupan chuymapar purt'xarakitän jay ukatxa. Tatitur uñt'asasti jupasti wali k'uchikipinixarakïnwa. Ukata. Ukat kunapachatixa Tatitux jupan chuymapar purt'atän, uka ratux juk'amp k'uchikipini sarnaqata, juk'amp k'uchiki, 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 jay ukham jupax jakt'xarakitänaxa. Kunapachatix jupax satänax nayaxa, juman juchanaka p'amp'acht'iri juta sasa. Kunapachatix jiwasar Tatitux jiwasar visit'ist ukapachaxa, taqi chuymapini k'uchik jiwasax sarnaqaraktanxa. Kunats ukham k'uchikïtan jiwasaxa, Tatituki nayan utjaskixa, Tatitun artaqa kuns churaskistax sarakisistanxa. Ukatpi jay jumanakax ukaru. Jumanaka ukhama, jumanaka Tatitum jikxatasipxarakta. Jumanakanit jikxitatxapxarakta. Ukatxa aka Simón jaqin utapaxa jan sum wali thuskhatatjamakixarakïnwa. Kunasa thithiñanaka, colerañanaka, jay ukhamaxarakïnwa. Kunapachatixa Tatitux purt'kan jay ukapachaxa sänwa. Jay ukapachapï k'uchikixan ukaxa, jan wali jikxirinakas walikixani, jay ukhama. Jumax jan llakt'asimti. Tatitu pur taqikun jupax luraskani. Ukat Simonaxa, jay ukapacha, jan Tatit uñt'kasas jupasti thithiri, jachaskiri, rawitasiri, jay ukhamarakïnwa ukat. Kunapachatix Tatitux purt'xtan, ukaratus ukasti q'al p'amp'acht'xaraktana, q'ala p'amp'acht'asasti k'uchikixarakiwa. Pero kunapachatix Tatitu ukankani, mayjäxarakiwa. Jupax wali agradecimientonïxarakïnwa. Wali k'uchikiraki. Ukat aka utatxa, janiw thusktxarakinti. Janiw kuna thithiñanakas utjarakiti, janiw kuna iñisiñanakas utjarakiti. Gracias, Señor Jesús, saraki. Juma akar jutaxa, naya layku. Juma aka cruz tuqin jiwt'asasti, aka juchas layku jiwt'araktaxa. Uka usunak jumanakax q'al p'amp'acht'axari sarakiwa. Pero discipulonaka kuns uñjapxatanaxa. Discipulox sapxarakïn akax inakipini kuns luraskix. Kunatsa warjatpachän perfume ak p'iqiparuxa sasa. Discipulonakax sapxarakïn uka perfume warjatasasti jan walikipini ukaru desperdicio sapxarakïnwa. Ukatpï discipulonakax sapxarakïn uka warmiruxa, kunatsa ukham wararpayta sasa. Uka discipulon chuymapanxa, kunas juk'amp jach'axa. Kunas juk'amp jach'axa uka discípulo chuymapanxa. Jupanakatakix juk'amp jach'änwa cosa material, jay ukhama. Qullqi jupatak más importantenxa. Ukax sirviskanwa saraki jupanaka arsupxanxa. Material, qullqi, jay ukanak jupanaka profesional, jay uka jupanakatak juk'amp askïnxa. Pero warmisti mayjänwa. Warmisti juk'amp jiwaki, jay ukhaman. Nax Tatitux churitu sarakïn warmixa. Ukat jupax sarakïnwa, nayaxa aka Tatitun jiwäwipatpï nayaxa justo, perfecto, jay ukhamat sasa. Uka warmitakixa, janiw kunakansu perfumexa. Pero kunapachatix jumanakax Tatitump khusartapxät, uka perfume uk churapxätma, walja churapxätamxa. Pero uka discipulonakatak kunas juk'amp jach'änxa, material, qullqi, ukapï juk'amp jach'añchapxän jupanakaxa. Ukat Tatitux sarakïnwa. Ukat sarakïnwa, discípulo, jumanakax jan uka warmir parlapxamti sarakïn. Uka warmix walpin luraski, askikpin luraski, sasa. Jupaxa wakt'ayaskiw nayan sepultura, jay uk wakt'ayaskix sarakïnwa. Kamsañs muni, aka sepultura tuq wakt'ayaski sasa. Jupaxa creerakïnwa. Jupaxa creerakïnwa. Uka warmix creerakïnwa. Tatitux akax jiwaniwa, aka juchas layku jiwani sasa. Ukat nayaxa, kuns churirisma Tatitu sarakïnwa. Jumaxa taqi kun churistax sarakïnwa. Nasti kunrak churamas Tatitu sarakïnwa. Kuns churañ muni, hermanonaka. Jupaxa perfume ukaki. Jay uka p'iqir uka perfume warxatas jay ukhamaki. Kunanti jumaxa salvacionar churkistax, janiw ukas igualukit sarakïnwa. Yaqha tuqunxa uka warmixa kuns luranxa. Yaqha warmisti kay jariqt'arakïnxa, ñak'utampiru jariqt'arakïnxa. Ukatxa jupax sarakïnwa, janiw ukas igualukit aka nar salvación churistax Tatitu sasa. Jupaxa wali munasiña, jay ukham chuymanin uka warmixa. Pero discipulonakasti, jupanakax mayjarakïnwa, mayja chuymanirakinwa. A ver, San Mateo capítulo 26, ukar kutt'añäni. Versículo 12, 13, ullart'añäni. Katuptati. Versículo 12, ullart'añäni. Uka 13 jumanakarak ullart'apxarakita. Kunapachatixa aka perfume nay p'iqipatar warxatkit ukaratu jupasti sepultura uk wakt'askarakinxa. Versículo 13 sarak. Ukatxa sarakinwa. Kunapachatixa aka evangelio ist'asasti aka mundo taypinxa, akax arsusirakina. Akaxa, aka warmin sutipxaruw arsusirakini sarakiw sanxa. Akanxa, kunapachatixa aka evangelio tuq arsusinxa, arsurakinwa aka warmi tuqita. Uka warmix wali agradecimientoninwa. Hermanos, Tatituruwa wali juparuxa askikin aka warmin chuymapaxa, jupax sänwa, nayar aka jakañ wir churitu, nayaruxa taqi kun churitu, ukat jupaxa nayti kunt lurjt ukax jani kunakisa sarakinwa. Aka arumxa jiwasaxa ist'araktanwa aka Simón jaqita. Kunapachatix jan Tatit jupax uñtkanxa, ukanxa, jupaxa jan suma irnaqañanirakinwa, mayja usutarakinwa, mayja thusktarakinwa, jay ukhama. Jay ukas kikpakiraki jiwasan irnaqäwinakasaxa, hermanos. Jiwasati kunapachati aka Tatituru jiwasar aka chuymar mantañänixa ukapachaxa jiwasaxa wali suma irnaqañänix, pero janir mantkasin jiwasax kunams utjtanxa, jan suma irnaqañanaka, jan walt'äwinaka jiwasar purintistuxa. Jiwasati kunapachati Tatitun arup jiwasax creeñän ukapachaxa, kunam k'uchikis jakañänixa, wali k'uchikipiniw, kunamti uka warmi jakkanxa, jay ukham jiwasax irnaqarakiñänixa. Jiwasaxa amtasiñsawa kunapachatix Tatitux, kunats jiwpach Tatituxa, jay uka. Ukatpi aka jiwasaxa evangelio tuqir jiwasax sirvt'añäni, jay ukapachax Tatitux jiwasar irptaskakirakistaniwa. Ukatxa kunapachatix jiwasax Tatitump khusk sarnaqañäni, jiwasax Tatitux jiwasar irptaskakirakistaniwa. Tatituw jiwasar taqi kun churistani, Tatituw jiwasar bendeciskarakistani, jay ukhama. Jiwasasti, jiwasaxa saraktanwa, nayataki aka qullqiw juk'amp importante, jay ukhamrak jiwasas sistan. Pero kunapachatix jiwasax jan ukanak jach'añchkañäni, sino Tatituw jiwasar aka vid churistu, Tatitump khusk sarnaqañäni, ukapachasti taqi kun churistanixa. Aka estudiañarakiwa aka evangeliotaki. Negocio lurañasti uka evangeliotakiraki. Alañasti, Aka materialanak alasinsa kunatakisa, evangeliotak. Jumati aka evangeliotak utjañän ukaxa, jumanakar Tatitux irptapxätamwa. Jumanak taypitpi, ak Tatituxa, jupan obrapa iñacht'añ munaptamxa. Janipi mayampi siq'itat janiti aka semanan utapanxa. Nayraqatanxa jiwasax Tatituncha imap katuqañsaxa. Ukat jay ukhamati jumax jiq'itapxäta. Jan wali jiq'ikit jiq'itapxpati, sino kuns jumanaka muskt'apxätaxa. Tatitun munasiñapa, Tatitun luräwinakapa jakpi. Ukat taqi kuna jaqinaka jumampiñ munaskapxani uka evangelio, jumanak arsupxät jay uk. Aka arumirjaxa, akhakam jiwasaxa, chhurux Navidaduxa, aski Navidadakïpan jumanakatak hermanonaka. Ukat janiw chhurux ut. Culto de la tarde utjaskarakiniw. Chhurux janiwa culto de la tarde utjkarakiti. Ukat janiw reunión grupal utjkarakiniti. Ukat aka cultokt'asast jumanakaxa, ukat jumanakax familiamp sarapxarakismawa. Jichhüru taqi sum culto usasamaki. Ukat aka cultokt'asast jumasti familiampi sarantxapxarakisma jumanakaxa. Más alto.